Хьалха шерашкахь университете дӀахӀоьттинчу дуьйна сесси дӀаялар ду сан, дац, уггар хазаниг. ХӀинца а Дала мукъалахь сесси дӀаяллахь, цул тӀаьхьа сакъоьрур ду-кх, нормально, Мартан тӀехь шу со цигахь, йолу кума а ю уже, дац, хила ма дезар. Доьзал царна аьтто ду-кх соьга хаьттича. Атта ду, хаза ду, доьзал царна шен хилар. Да-нана, йиша-ваша царна, Дала. Шу Дала аьтто бойла массо а студенташна, шайн сесси дӀаяла оцу хӀуманна тӀехь а, Дала мукъалахь. Иштта пожелание уггар атта хета суна. Новый год тӀедаларе тера керла шо ду и дан олуш. Но оцу керла шара аравала, из-за этих хӀуй кхуьйсуш, хӀуй, иштта бахьанехь аравала ца ваьккхи, иштта прожили время, поэтому каждый раз вздрагиваешь от этих, вот этих. Иштта ца гӀерташ дика ма дара, вуьшта Новый год дика ду-кх. Мы дома сидим. Ну, сан Новый год, бакъдерг дийцича, обычно чекхдолу сайн семья царна чохь, цхьа особо хӀара аьлла хӀума лела ца до оха. Как обычно, как у среднестатистической семьи проходит. Пожелание будет к молодёжи. Хочу, чтобы наша чеченская молодёжь развивалась. Хочу, чтобы наша молодёжь стала предприимчива, чтобы наши молодые люди начинали свои бизнесы, своё дело, занимались тем, чем они хотят, а не тупо там идти на какую-то работу. Ну, хочу, чтобы люди занимались тем, что им нравится, как и я. У меня внуки, четыре внучки. Уьш хьабаьхкича, хӀинца со иштта цхьацца съёмный квартира лелаш ю. Уьш хьабаьхкича, царна праздники бига, цхьа минимальный пенси бен кхин хӀума дац сан. ЧӀогӀа лаа леара суна, хӀуьлла ёлки кӀел открытки ла а гӀур ю со бохуш яра со хӀуьлла Фирдавс чу. Внучкина цхьа подарок е аьлла. Со иштта цхьа трудной жизненной ситуации йолуш оказаться дина. Первый тӀом, второй тӀом болчу хенахь дуьйна иштта хало Ӏовшаш хьайогӀуш ю со, цхьалха йисина. Семья яц сан. Самукъадаккха леара сайн кӀентан бераш делахьара, цхьаьний ёлки а боьлхуш самукъадоккхур дара, а йоӀ бераш уьш, церан шайн дай, ден-нана а кхин ю. Шайн дехой бу, нехан юьртахь бу. ТӀаккха сан, хӀун ю уьш? Муха эр дара? Сан бакъонна тӀехь бац уьш, нехан цӀенна тӀехь ю сан йоӀ. Иштта положение ю сан. Ну, царна совгӀат дан леара суна. Уьш Гранд-парке бига а, Новый годехь ёлки бига а. Ну, сан иза таро яц сан, бакъдерг дийцича. Пенси ду сан, кхин хӀумма а яц. Иштта хьо тӀедогӀуш долу керла шарца вай махкахой декъал бан а леара суна. Ну, шен полномочия хьенан карахь ю ца хаьа суна, и вайн Новый годехь тӀекхеташ бу боху продуктана а, массо а хӀуманна мехаш. Уьш шен тӀе ца тохийта, шен карахь деллачуьнга уьш ма тохийтахьара ала леара суна и мехаш. Вай миска нах бу вай, пенси тӀехь Ӏаш берш бу вай. Доьзал боцуш неполная семья олу-кх вай. Иза неполная семья ю со, например, доьзал боцуш, кӀант воцуш йисина, кӀант воцу наной бу вай, цӀийнда воцуш бисина, семья йоцуш биснарш ма буй гӀийла бохкуш пенси тӀехь. Царна хала хуьлу, гуй иза мехаш тӀетоьхча. И мехаш керла шарахь тӀе ма тохахьара, нахана самукъадалийта, наоборот, жима мохь баьккхина, цхьа жима самукъадолу агӀо яхьара аьлла хетара суна нехан, мискачу нехан. Массо а, массеран таронаш цхьатера а яцара, массо а цхьатера Ӏаш бацара, иштта ала леара суна. ГӀийла волчун цхьа жимман дац, навстречу болий иза. ГӀийла волчуьнгара вукхаьргара санна цхьатера ца даккхара, дика дара. В период Ичкерии, вот, в последнее время, при Масхадове, мы проходили на ёлку, да. Двоюродные братья, сёстры, они младшие, из сёл приезжали, я как старший водил их на ёлку. И это как бы традицией стало ходить на ёлку. А в эти периоды мы несколько раз были на ёлке, но когда после, к 12 часам, ну, дети пока оденутся, то всё. Мы немножко опоздали на минут 15-20. Людей всех подряд выгоняют. Ну, это понятно, когда пускают людей на ёлку через металлодетектор, ещё как-то понятно это. Оцунах кхетар аса. Ну, юха араболчу, цу чу гӀолчу боху. ТӀаккха бераш а, цхьа вахча, ма-дарра аьлча, цхьа воккхачо самукъадаккха вигина хилча, тӀаккха эс беранна новкъа ма догӀу, ша оццул некъ бича хьа а кхаьчча, даже сурт даккхийта ёлки улле а ца дахийта шаьш. ТӀаккха вот прошедшие новогодние праздники мы проходили, да, пораньше пришли, чтоб таких эксцессов не было. Сфотографировались немножко, с детьми погуляли. Ну и, как обычно, после 12 уже опять начали людей, можно сказать, просить, а на самом-то деле требовали уйти с площади.